Txog ntawm Koj Hmoov Lauj lub tsev na. Peb tuaj txog ntawm no ces peb yuav mus sau lawv lub tsev saib zoo cas yom, sawv daws pab peb caum mus sau saib zoo cas. Ub, lawv txiav tawg ntau kawg. Ub, lub tsev zoo no na. Peb ob peb leeg tuaj. Ib tshav mas rau seev nplej na. Ib tshav rau seev nplej mas koj kwv tag zus. Niam nplej liab loj xwb. Peb Hmoob ces poj niam txiv neej nyiam zeb khaub dua nram qab yeeg zoo no. Nej tau, nej tuaj no nej tuaj dab tsi? Tias lawv puas nyob tsev os? Zoo siab. Peb tuaj txug tsev tub mus ua zog. Peb Nyab Laj teb no ces lawv mus ua zog ces lawv mus ua zog na, Suav lawm ces nyab xa cov me nyuam mus kawm ntawv lawm no ces peb lam tuaj xauj ib pliag tsev xwb ces peb yuav mus tsev no na. Ib pheej, ib pheej, nej tuaj no nej tuaj dab tsi? Peb tuaj saib cov me tub me nyuam vaj tsev na. Nej nyob teb chaws twg tuaj hab? Cov tub nyob nyuam nyob lub teb chaws twg os? Peb nyob puag tom Xov Moos teb, ho cov me tub me nyuam nyob tom lawv tias Muas Teb. Tsis yog Muas Teb os? Tsis yog, tsis yog. Ces zoo siab na. Mus Toob no. Cov no tuaj deb deb tuaj lawv tsis paub lawv tseem noog noog tias lawv tsis nyob tsev thiab, peb lam tuaj ncig vaj ncig tsev. Xyuas me tub me nyuam tab lawv tsis nyob tsev peb tuaj saib ib puag muag xwb. Li hlob, hlob, zoo siab na tias peb tuaj txug ntawm Tub Yig lub tsev lawm koj pum zoo li cas yom? Tuaj txug ntawm Tub Yig tsev ces nyab tub los tsis nyob lawm tab pum puab ua los tsev zoo tab Tub Yig lub tsev tseem vov vov nqeeb. Nyob nyob teb chaws yuav pab, yuav los tsev uas nyob los tej hab. Zoo siab na. Tos hlob li los lawv lub tsev no txiag mas kuj xav ntoo lawm tab sau tseem yog ib yam Suav nyias zos nab ne. Zos nab no ces lawv tseem tes vuv nqeeb no ces zoo zoo siab tias nyob tom qab no yog lawv paab laus no los sis ua tsaug ho lawv paab sawv daws los zoo zoo siab kom cov tub sib zug khwv me ntsis hab yuav ib yam daim vuag coj los vuv hab yom. Peb tuaj txog ntawm no na, lawv nyob ib co kua siab loj, ua, tsis yog ua liaj na, ua teb na, cov nyuaj kawg. Lawv muaj tej ob lub tsev nyob tim saum no. Tab tom muaj ib co twm nyob ntawm no noj zaub na. Lawv nyob ntawm no lawv thooj ua teb xwb, lawv tsis yog ua liaj ib yam peb. Nim no peb muaj liaj los cov me nyuam tsis tshua kam ua lawm hab ces lawv tseem xav tias mus ua zog thiab no. Ho lawv nyob ntawm no ces lawv tseem ua teb thiab. Lawv ua teb thiab no ces muaj ib txhia thooj ua teb ib txhia ces cia li khiav mus ua zog tag. Vim yog lub neej txom nyem na. Lub neej txom nyem no mas peb Hmoob nyob roob teb twg los kuj thooj txom nyem ib yam tiag, tab mas ib leeg muaj ib qho xawm thwj khiab ib yam Suav tias peb Hmoob xwb ces sib nyiam cov mus ua dag ua zog hab lauj, yog ua li ua li no lauj no ces nyias mus mus ua nyias li lawm. Ib txhia lam nyob tsev zoo li no xwb lawv tseem muaj nyiaj hab lawv tseem yuav tsheb mos taus, ib xais rau yam twg zoo zoo thiab os. Peb ces peb nyob teb chaws zoo tiag tab mas qub teb tiag tab mas peb nyob teb chaws no ces peb tseem tau mus los tsheb yam lawv hab na.